sitiri ya wewe moyo. Enda bantu baite ko rumbu bono buno. Okaja basanya bange. Elinde batabumbe. Elinde batabumbe banyerera tisomoni antivirus tata bantu baito. Biamono sana. Biamono sana. Ingomono kana kuburia. Ombuna totaragenda gukumenya. Ogotero ko ogwachite ku mundu muisondo gakorosia. Gusebuna gwachiko chinchanga gwakorosia. Akarongo ku professor ngoroserinsa. Ingomono gwa insa yona go pimetega. Na go pima na wakangammo. Professor. Karibu sana. Biamono sana. Karibu sana sigeta sini geito. Kiaba gusiomwa obwansubo mugusi. Wansubo mugusi biamono sana soko ngari kukaribisha. Bono. Antivirus konyengo korore TV. Bono na korore live. Ero kwano ya kwani ko mwaro mitu. Karibu sana my brother. Biamono sana. Abantu ambaro bakurigete ko rwaria naende kagirite babere baokorora sana. Ningo yo professor. Oyo ga ko kuricha dombuna. Koronyari bari masaba. Rite ko professor taibo kanu bokango buya. Ekonu chidram chirichi waka ngapa na bongo record ru monto. Okore kwende o record kotera. Chirichi wakuwe kabisa paka moino. Ipaka chionzi pi. Point number 2 na bongo gotera kondo wen suranga. No gotera bono kamna bono antivirus na gotera nsago na regeredi. Creativity. Na bongo wake comedy. Muna bono iga na bono ntara koretere gasi to promote factory kete kose korosi kose ngento kete fulani toje tuwagi aka live pako mondoro ranga ki Ombuna igono no nyare kwakiti kabisa. Okay tutaragenda abantu batara kumanya ko jimi mono ndagita turagiti abantu barorena ki aya nabo kwakiti kabisa na koire chisa account 30 o active na tata oromotindi lakini bono onchaete because ebintu gentari gokora bire muchiga abuya tigangi chengo sabebese ne skuru ngo chira lakini enge njoko stwane ndenge njoko mnyokia iyo kora kina omwana oyo tolio tomusaberiti maya gusino mubori omotindi chisekondi chiye bono mwana oyo ne nachire omse gese na ase ali go skuru fees gali mwa muni gatu sabebese Ngange bese ngende skuru nchesa. Sibese ile ngo mwalimu wako kutuma. Siringi 250. 250. Okay. Tiganga kero mwalimu isimi mutomere kure mpesa. Ya ye tote bigo toko chikoba to chikoba gali se kashia chirikwa. Na tige namba yo mwalimu ya neso mwalimu. Nkiata iko ngakere simi. Onye tuyo mokora. Nkiata iko ngakere simi. Ya yo tata gese. Antivirus. Ndozi nga wachakiri kokoro bokora TV yo chikotengera. Ya tata to ngita. Iki yako gero ko nzaba tibesa. Ya umse ya. Karanza. Karanza inse. Nachira. Bono. Nachira. Mwarimu ngo mwakire simi bono gekora ni. Buki woro bukara. Omwancho ndigete korwaria wegeta sini gito ni gaonda no mogeni rero omogeni omokongu ubwate chi talent chinyinge okorokwa ombuna aka professor obokano. Okay, umwana minto. Karibu sana ko twaresa kwalenge story yao. Bono ombuna ina kirendo chagete professor ya manyagucha. Bono moradia. Asengencho a talent karenge school. Ngwaka na renge chi drum. Eyo mwaka kikwaso chagete. Mwaka 1994. Chagete kwa tayari school. Kisa wako. Ari setu nyari bari. Naenge head boy. Naende ku train scouts. Bono omwalimu akarigeri akarore talent nimbwate aka support. Torika form 1 omwalimu retire kurukoginda akante bito basikutige gendeke kwaga korire kendera kana kon support in a way baka bono iga una narata rekora mbori ngote bia sinatsire na ngakigya konyire talent ye igombuna kera kwarenge igabu 19 ine secondary ro sempre mas primary in primary inde go chinde bone secondary na still continued with the art yani na ende baka secondary baka ngakore school obukano bukwa bwato no bwako ekera kwarenge kiye yugo so muntu kwagasabire bono bono twakasabire ntaranyoro kwesokoro ono kwesokoro obuno kwesokoro iko karenge kiye yue ogwagasabire obukano akasabire akabukano bono kwa chakire na ndina kabugi drum chiri just chengera undigane korosine riyo kwabugira kirinde obukano buruboje de baadaye obukano igo chidrum kwa chakire chikonu kabisa kwa teri abane school
Okay, nkai onye goteketenye gerera abantu baro bakurigete kurwaria. Nkai yakwa bugete ki drum ore sikunyori kero ribago tene kiyaye ngakiraro kwa bugete iga kwa bugira abantu gete. Getting the school. 1995. Kingenda gerong ko the school secondary school. Agenda no chite school. Okay, gerong ko yani kingenda the school primary. Kesaba ko primary school na una kabugi drum. Na ande twatera nyori to mwari mori ko kwa Charles Okara. Hali ko twegeria twatera kabisa kwa ya abantu 42 nche na wake drum na bande. Pona ko neka form 1 oginda gandevi keep it up. Keep it up. Etare njenenge yowate akanda ko coach ngora. So tu akabugirie abantu keep it up ona ke ko enda thank you minute man. Yani genderra. Okay. Pull up your socks. Kama ko genderra. No chichuba njiro toka rukinga pentatonic scale. Na yo chiaka mne solo. Na bana babande class kikenga 941 improvised percussion band. Na yo chiaka ne drum chiri bina chibekiriga. Twaro sio kotera kintu taikotera. Mara sio kotera mutaikotera. Just instrumentals. Ngana kokora iga Kisumu, Nairobi. Bona kana kora school. Ngachaka kuigiria abana bande. Ya mweske ya primary ningi yote mbachite bakater ya the late hayati mse Moi mbachite bakamatera kwende State House rianyoka primary nimba Trinity so abana aba igo ichi school chichirange nanka pono gingo Trinity rianyoka ya mweske miya bacha bayiberana pono bakobani lakini duchuti kita yaba 1 2 3 na yende nere ko uchita ko primary ejina ji school na ngo koreki kuseni so which means talent ngamugiri abana bande igo moraria na kingo tenga talent ye bakama konduka professor kerona ko ora ngajaka bano kubugiji drum na ba teri bande ngachaka na kwegi gocha unabono kina misongengo gocha babe mbarambamba abana banafunzi ndata yabana nje bono no mwaka rende mbomba bundise te gocha omburo gwatebire egente ki bono manyete ngenje kwa charia nyigo nyigwete buya na ande bare story yawo nyigwete gandare lakini egento ko confirm na ki egente ki no bugi no sabu na toko chaka ndege kitogendrete ora kunia ndizi TV ga ora atereria egetasini kigito kya ndizi TV nonye 1 minute kuro mutukuruga kerane mwana narasire kurwe kebago kerane mwana narasire kurwe kebago robote yononginane sitindika tuningo akero mwana mito niria mubatini korumumbu bateria batengeire ndisi ebipindi byino bamitone biya engejumu kwana bamitone ngiya engejuwa giti kakinengi yandisi tiyegenderere egataka ngora yabeire bone mamba abyeyene mamba aiga Kenya bakajize cheisiko kwanu mito kereta gekaye tunya ichaneri yao bekaye ndisi TV antivirus abavukato abararia baya abasakiba mangana kitekelisiani DCTV yachire nguma DCTV yachire nguma antivirus tinerango kogoro sebororo antivirus tinerango kogoro sebororo ayegi ntogo kwana ayegi enyoka bwata yote ngambuyore ayegi ntogo kwana DCTV yeito amaine yachire nguma omwana mitoko America matini Miguel Munyabaro tengera DCTV atura babito debut yeito atura jaredi atura mitoko rwageroka debut yeito bekaye DCTV kanadi yapima DCTV kero bago tengera ebitindi ebiya wate puro dagiti useni yo tangasa ira tagocha DCTV lengia kwano minto DC ya tira bono kuma DC ya ito kuru America ya tire kuma DCTV ya tire kuma
ogotenga ngora totenge tisiwe aende tatiwe kagende buya CCTV yaito ebibindi byao baito gaki bairasi eyatire kumando tembi yabare abasajja mangana ebure tenyumito CCTV eyatire kuma tembi amangana ya pare ero namba moja bairasi ayo namba moja wale nirendi CCTV yatire kuma Ochare taba se kiwande wa minto. Ochare taba mura waito bagatera. Aye baburo mochi. Abana ba minto. Endi CCTV. Ya tire kuma. Doje waito. Ya tire kuma. Gente yasu ne yasu. Ah! Igo bono mono minto provesa. Igente ko kwa kitineri sabuno ko tuniga. Iga binatora. Kumbe talent nyasani ga to muntu kire muntu talent. Le talent bari bantegere tabana musiki to kumoyo. To kumoyo. Ego wakana. Eta Pono na bongo soka ega no bokano ko nyomba. Ebon. Na teri ya banduga. Nyore na nyore rubus. Kratiga. Igo ngora kororo menyege isikoga. Kwagenda kwa tera gali kwa gubu kuma kwali. Tinyangi. Abana siasa. Nonkoba. Yana kore wes. Na bongo matera kabisa. Onye kwara korega asieyi. Nkai gwachira kwara ri kwara tiri crowd ya kanene. Usonye ni siasa kwara nyariro muntu geto monene usoro mu MCA, usoro mu bunge, usoro gabana. Kabuso kamubugi pako gatema deke. Njira amanyege yonga niga kai kwa korte share kabisa otebe. Na chete Marisabit, Marisabit. Marisabit. Enyangia. Na chete goyo moburuchi. Moburuchi. Gemire tigo. Moburuchi ene clan yego kuburuchi. Ono monta kangira nyende gukore ko entertain a function. Oyebo. Enyangi ndeto musubati wochaka. Muguzi ori ko nyoma. Pone kera ngugi gendeke abantu bagayichora bakumeti emetego kwe. Bakumeti chibaro. Na baro kinga mabuna kere. Ebono. Yani ekabamuna no mwaru yani pono gatika pake nyangi. Gataka kuigiria abantu mati nakibago tenga nini Claudia kanesa. Okay. Na agaiga. Na terre ase bana siasa baba minto baga. Ebono. Na gaba no ngwai. Na rama rich function cha. Gaba no ngwai yo kwano unakumanyetaye. Na maite kabisa. Kabisa kwa mubugiri galia. Kumusacha. Kabisa. Igo talent ye ngwa kanere. Egwa kana sabu abo. Okay, Wikore mereri. Wikore mereri. Tari nga wo cha go tere wa egugo. Wikore mereri. Upcoming yori antagarata korwali upcoming balia. Maybe you got there gospel, maybe you got ogo drama, maybe you got religious. No wete message umuna whatever. Wikore mereri. Omore mereri. Bono mbuna tuatangana ndetu gurani maiga. Bone kerwa ende chiskuru chiria. Chacha kire kwa bero mwalimu bokogera chiskuru cyane cyarwanirira. Umugaka moyo abantu kwa bayire paka state house. Bono nki ayekwa kito karando gateba yake na sokie gotera komo ndakubeka nanye chikomba gitika giye chikomba giti. Kwa kito chitebu chiria. Na jire ngabeka. No terte gotera kwitebu komo iga. Ni terte? Mpaka volume 6. Volume 6. Lakini kuchakira post election kotera kuna tete ni bita ngotebia abantu nga hii sauti nao toa yani hii sauti ni ya kuambia Wakenya tuwe wapole wakati wa elections yani ntu basa kuja twaba bwango na ndio tuitane kero elections ile hali tuliko pamoja koraga kuma kabisa ngagende bitasieni bakangocha kabisa ngachangara atika sisi sababu gete bakabono gana ya wasoke igongwa lakini wasoke kuri volume 1 mpaka 6 ngai bono muntu okoriga tikurwari otegete gotegera matera yunga yako nyanyora bono iga channel ya nenyi sigita kaigo ya YouTube lakini kujakira ono bwango sana kratiga kichagera to kwangu sikiro mono minto YouTube yengora abantu bagatebe ko bakana biya kabisa naje nimbote kene kigwakanira kichagera ngoko gecheti nanyore pa irasire nyinge ngagechu abantu bakubira matera bakubira matera ngakwa moyo kwenda gwa recorderi go save 45000 kwa kore video lakini kwa nyore kuvuka ka wangwari muiro ndo teire
ngakwa moyo mbona ande nguchaka bona Bono bona ina chakire igo bonekera kwa moyo ukacha kugwaza kubugi live bona ngacha kubugi live bono live bono live ye ngayocha kwanye bugie ama ngayocha kwanye bugie siasa yoka ngayocha kwa bugie chinyangi abongo tero moriakari gocha na bateri kabisa bari bante barategereire ngotero ora matanga kero montata gete tigana kuburia na kuna guru gotera gete kwe nintage tokuria matara makage kisekondi umanye na kino gotera kwa matanga kwa mabera na gotera kwe nyangi kwa mogoko use ukwe nyangi na kyokoreta kwa mogoko ndike tora kuriria gotera kwe nyangi totebo yo na antivirus antivirus onyomi no musibati okuru kwa Petronira ono na kuranga iribone ono ndike tongokie yebo Ombunana yenge gotera pero ni gonde na magoko na chiri baitu asinga ngiya bana baitu Petronira baba amonanti baila si baitu ekieni bono babate duchi bokira mamuta e bachire okori ngiya bo Petronira baitu Petronira baba anti baila soito bachire baitu benyangi endo chembu ya bare Petronira baba karora miyo batera anti baila si tata karora miyo panyomi Petronira enyangi yarero doche baibori bagogete abantu bachire paketanisa abafata baito bagokire abapishopu baito bagokire kero monto baito nigare no mogoko Petronira wasokire kaende wakorire nyangi niya pero baito no mogoko andi baila si tata wakorire buye nyangi pero baito no mogoko nyangi ya babere babeiro mabero yomo Batayo abantu banintore antivirus gakore nyangi na Petronira. Ebukwera tabo yora bata nene na makweri. Igokora abo maganja na makweri ogoro. Ay. Yani ege tukira atore na antivirus na mokeira na makweri. Igo. Pone kero kore to maganja kuja senyangi ino ay na makweri ogoro. Because babera baba uchumbe kwa retire bwanene nkongu umonjuri ondigerete kurwari umunyabitina bari basari kinyangi cyabanyene bari basari kinyomo cyabanyene mwegure igwando sari nyangi yomanyene namakweri kweganiria bono mwana mintore kyuru mungaini umetenge kigugo gukora ibintu ma tira rabori gusene yakagoida kaiko manyire tegete no bwate talent pake yo gukwana kabisa sokoro kobugiarenga kuruguma yogi gelate nakabugiri obokano ono gabono okire amanyinga imi ekira amanyinga imi ono mna kwa abugiriga ndi abasani mbaro bakubyo obokano nindoje babo mumbinya babo bikundo abasani bane sana omumura naro okarunya kebako ndo karukinya ngawo bikundo nyangau yo osoti mwakora nere gasi leti nyangau ndo akoretake na bikundo nyangau nyangau na bikundo bayengamo bono rende pati mbaya bona ko tago soege taseni kende kyoboraria no tuenge Nairobi yebano agande yono ri bagari atokira yebano nganyora irimo tore babere ngamate rende bona aya kati motu njendigiro bokano kajago bokano bocha igagisho ondangeria ontebi mnyoka segete tibu ya mistongengo Mistongengo tururu obokano nabo bachakire uko ngaina bono tato uko buyongenge yemna kinongengo twachakite nere onye kantegere dani mozima sobere story dani mozima toche bodongora utaibono ekimo chakite nere dani mozima ngatoche tekeron kubugia that percussion band improvised band yenako tebi tukaumira nere kotera uyu mwaka ki bono woro mwaka juzi tu 98 na bahari goja asitokubye bindebi ondete yokambwire I'm telling for free onye research begati cyane cyarenge kurika angana ari getukare
lakini ndi ngotaribo bende ningotabyo yonkonyiri gwitere talent ngora akiri rende umwana oyo tugachaka bono guchaka kubugia uri school Friday maroba ochakero kasemenyete turiko tonara chini nse kabisa epoxy yatangana kabarangeti karia abande bagotinyire maguru nakuzoka ebisi misongengo pone gasare morore naitereta magokane nandi no musanyo one sana likewise abo mombinya nini bara tumiro bakanobo yangoro kia abarigereria onya banya kora mombinya se YouTube na nini bakanobo ngotumiari so akero muntu bina ko sabiro bokombe moye yando tumie ore mere ongiranire bon babo mbiro embarambamba igo babo mbiro bono mombinya ndere mombinya ena matebiti kento gokora His Excellency the late Nyasamo konye kurgunyagarama ubiro unyamira ngamatebi bono mombinya kento gokora nje na changa bwata nje bono mwete mbwata abayibori batatu umuyibori yomo bwata riga antivirus umuyibori yomo akurugu tatoria kurgunyasai umuyibori okabere papo litogosaba papa oyino mutangani oyo okabere oyo onyiborete ngachense oyino yo kabere bon no mwibori okatatu ngomba no mama no mari katini oyonde oyo okatatu gaba nongwai nyasama konye bona koenda njetina ta ba gosengo ndari taya tinamanya igo go supportiri ase ongwae on supportiri asa tambe nando supportiri babe mbarambamba support baba ndomba roche kabisa na nje ngora morande kelmo yangu turakuona ngora bantu baturu ikauntingo karori Kiagara to ndebyo gwajete mwayo kariyo bokuma akakwemia siringi 200 igongo korore gasi county ibona bututagetigo abantu akero mutago supportiri oyunta atomino bono inche bono buna antivirus na akira sole ntegete kwegera obokanobu ninyare ko bugyo bokanobu kwegera gosene talent tatebe na aruje ku nyumba ndeto cyako bugyo bokano mbuye ninyare ko bugyo bokano gosene ngento okay talent is okay na binga bono mwana kero konde school abana babonse bibari class yeke babonse bigo babarimu onde naro koba rubani ondabo mwanasiasa ondabeki bono kero tagete igo gwatore interest na bongo cha kokore panel repeating ayore wego panel repeating daigo rocherite panel repeating litigera igo omwanchu ondigerete korwaje bugeta sini gito kyandizi TV muingure ntegete kwegerigwa panel meeting kya turande break yakego turanywa manje tugene lya kabiri ndore antivirus na nyare ko bugyo bukanobo nigaru nyumba igobona na upcoming ntegete motagerere bya kabisa ndachaka muno rero bukanobo ultimate ko bugya ninche nyare ko bwegeria bya mono sana oyo wakurukwa ombuna mumuro ko bugyo bukano mumuro tore story yaye nyinge na ende bado ogenda to gototegere ogenda to gotofundisha na ende gototebya mugano ne kyogenderete tosko kurwabwe oyo yo Yesu omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omuguzi Ndizi TV obwansu bw'omuguzi nigo bono yakonikirundekerene negokurendera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asorogo nkorboguzi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV
TV na Smart TV. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Osmo Traders Limited ne duka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamgurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbobwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chipboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ine nubwatu muchando bwa maiso gose numanyetundu bwatu muchando bunoyo enye gitari ya KCI Hospital nige kurupo karali bwensi bukuruwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwate kana na barubu gutwara kimashini chikerero echukobara enyomba yogo koleru kubara gose theater yekerero boigo abanyegitari bubwate nigo bubwatu bumanyi boigo mono ngokora bale laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibiro bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwaligwa na boigo bali bakurwaligwa na kugenda chinka cyabo nkwegelia baraba nyegitali igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batalire asinye gitari iyo iri miyumu chukisi magiga yizukuru yoburoso ya Kisi Primary angena kusi stadium na buku bakiresimi asinamba enoti sano isano noisatu ibere enoti sato eye mukianda kianda inye gose enoti sano na ibere isano na ibere isano noisatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti sano na ibere enoti ibere isano noisatu enoti eye mumarakabere kianda isato KCI Hospital macho bora maisha bora. Twanyura manje naenda mwana toiranira in full force yani chise chikari kuminyoka karatoka kanyore story entambi Arsenal twaterera na bwate break bunaka nyuma totaragenda tena robari batolikerikia SMS ga ndarambara byaba narogurwa agotaba papa Antiveras Njenasi kutoka Kisii Tumbe na watch live na swali langu je Richard anaweza kubali anichezee ngoma zake na hiyo talent yake nunyare ko mochesera akurankiri bwoye omochesere chingoma chiago bwoye ko kia bana baye Akorukuli net. Akoroku Nasi kutoka Itumbe Nazi. Chitake chu. Echo. Ngurwole namba ya baadaye akoliye. Narogoteba iga. Papa ncheno muro Kennedy kutoka KTRH salamu kwa Dani Chuchu Sheba Kazipoa uyo Yesu biabono sana. Papa huyu ni Dori ni kutoka Nyangusu niko ndani ya Ndizi TV biabono sana. Uni Freddy Getenga korukio goro show iko mbaya sana. Yani mbaya yani yerebu ya mbaya sana. Mimi ni engineer. Wali more Facebook ugali Ndizi TV naro omwana mintora ro okorokwa filirinda malisavi kwa mbokoteba osaire membia mono sana baba swane bikoroto. Edwin Abugachi omwalimu ataba kurungoko soko mjinga bukingwa ina preparatory academy toko ndani na kwani abantu bakegogi amakura etono mokomoni na ebo chief Margaret Sagini mbia mono sana Felix Nyandusi naro ku Calvo man live from Kuwait niko ndani Emma
chia lady nero gokona ata bana waona sana mbia mono sana bantu baminto bali mukana tokutolika cha SMS chito na ndira bira nyalikane turaskani TV yao ekrote tukutuskani ndizi TV ma onyore chi program chito onyiko wate go TV okotonyora 824 onyiko wate start time niko okotonyora 195 na nde TV yetu nigere free to hair yani tadasi moto alenda kodeli na boko beka gari otorore bia mono sana asiraro na bwatire riki na ka elieta ne kwaliruka enguru Richard elieta lirio kwegera liria ryo kwegera bukano lirio kwegera bukano panel pitting ono na kire ndegetonyegerio bukano bo ono incheno mwanafuzi kwa sababu kwegeri ole teba na kiyaya nabongo kwegeri for free teriko ngakane ko gara to kunyara ana wala nyara ko makana lakini bari bande pata bwati mbanya ko howa pono ko kano bwegambo bwate chingori 8 bono kire yame bwate etafauti sauti yae bono nerere iguru enero muse ano kero musako charo mutiri kwara wanda binganga mwato 200 mbwate na mwe na tindia na kira kama na no kono go kwana ijita beri okay kare umaito bokano bono obokano obo ebaka bugiri chingori 8 iga digeri ndaito digeri morigeri digari na Namutan garina eropuri go chakora Unesi takoyo meki Unesi chombe chane chipusiere 8 stringed instrument. Kwano we go okunichos. Kwano tingo ira tambe. Rero tokubugi toche nero twate ba namba fere ngaka. Ekerore bone mono. We go chaka. Isere mono ndabono. 4 2 4 2 4 2 4 3 4 2 4 3. You wait. 4 2 4 3. What's it? 4 3 4 2 4 3 4 2. Go chaka iko bona boko biko. Tonango 4 4 2 4 3 4 2 4 okano go ikambo gerero nero ikangenda ka ndabugetie manye yaye efisira saria no ekere kwaruka aya bona inere tuone tayo ko buge gocha by blacking ogwaka guchiari so that ibro kwere kura kuria kugakia abantu bandigeri isoke bina kesinya tagiga iga Ekenge biaya because it is 8 instruments. Okay, ngai kubatraka. Abono, bono aya bono, okubwata iga no. Oh, na manyire iga. Kwa manyire? Kuneke bono. 4 3 to acha 2. 4 3 4 3 4 3 4 2 4 3 4 2. To ndango. Chaka, Igo nabugi bano nyese na igube. Nabugi ya. Twende naye. Igo nayo yo bono. Ready? 4 2 whichever 4 2 4 3. Okay, tujage 4. Aya. Eke bono. We grigo. Bono tujage. Tiga bono ngote chaka 4 2 4 4 3. No nganjira ndaraite boka gosteta kirio. Kara ya buya. Nguru muina. Ayura manye bwangu. Abambiyori togende 4 katika na kindo jati ga kubwata na renke buya sana. Aya. Ili katika jetina renke na masakana. Kiko soka kila dise. Ekira ki 4 bono tukunyara kubugie buya. Aya. Matera kero kubugia. Okubega na rio tatandane. Wabugirigo. Aya bugia ichibuna na gote. Twende juga. Antivirus twende aya. Twende mane speed. Twende mane speed. Ate speed ga kitiko nyara, kitiko ngena ngo. Okay. Bono, ekorere. Iga. Ikiyatangana kwa magocha.
4 3 4 2 Ikige kore go. Kiko tangana kama kubwati. Twende yuka. Twende mali sipiti. Aktivito ya majana. Ya majana. Ya renge rahisi. Bano. Mwancho mo rigeria. Na matevi 4 2 4 3. Akaba ngonya kuita pe. Sorry. Kewenja pura manganse. Manganse kewenja pura. Kewenja pura manganse. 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 Matogoro nyangwe sama emba baba matogoro. Matogoro maemba baba. Maemba baba matogoro. Matogoro. Matogoro baba matogoro nyangwe so. Ikeneke wana waki uroko bi mwana minto. Jamono na izana. Nande ne talent nyasaya ko seneti nero. Asante. Aye ombuna. Siesa. Utatiko kubuyo bokana. No tere matera de tofauti. Bono tisa ko wenda sege tis meri meto nyetu akatere ne bita. Ko na mo kumbukiri bita ngo tere. Ngo hatu bokano njake. Nyetu ari nge bantu bari kuzu kusi. Na bongo tere kondo wensi. No tere rumba. Chons. Kwa tanga rumba yemo. Olo pakinini, Olo pakinini mamu, Olo pakinga na funakayo, na mobali nayo, Olo pakinga na salaka tisere, alibala na bino, mandiruti kae alopae, makamoye asalaka. Aye pakate pamba la bala e atambolaka pato pamonaka ye banda ko e akotaka bami wanda ko funaka ye na ba kwenye zoe atelemaka paso bakti pamonaka ye bona nini banda yo sango aropi yo salaka kisefe Zambe buluku ne zambo bamba ei moto na kuteraka yo mamu ye Nai moto na ye pipa sekele mamu ye Oye bitangwe zinaka mamu he Oko kanisanga imamu na ke Abataya rimu iwetu na barori bakorire ya ndisi TV Zambe bukunu kombe bamba na zambo baba Papa ya bada Anga yo maua Yasha poinga tirateo na sengi e barato na sengi shute la finanga o apombele langa mobade poinga na seya ndoto alochi na sirimbanga hanga yo maua hanga yo maua Anga sabuni Yasha poinga tirateo na sengi e barato na sengi shute la finanga o apombele langa mobaya boyinga na se andoto alabina sile iwonga vita byako borende yani ombuna ono minto egento kwaretire ganyasa tyagoseri sana biamono yani igo gwatere rumbeye eyabaga kabanjite rumbe ya rusiri abantu stress gumutuma Ukiba, utafungwa bure. Usitusi Bwana yako ataishi nawe. Enyi ndugu sikiseni niwaambie, enyi ndugu sikiseni niwaambie, wakati mimi nilipoa bibi moja murembo akaleta sara. Kujimoino. Nakie bitebe bwatene yazo nyumutranda kotomoka tokwana nende ngeka mogyoka kyo mwiso mwaje kyo mwiso kyoka. Olo anga mao mame ibaki sanga meni mama kula sulue indoki kisanga meni mama kula sulue antifaira zitata na ye wachire nkuma antifaira zitata wachire nkuma Disi TV ye itonero ya chire nguma. Ambia yo. Awa
bana ba minto totegererango Vitebia so. Tuligereye minto ebyasundisi TV Vaya so. Banto baito no tengere TV yeto yachire kumandisi TV Ulu wanga maumame Ibaki sanga meni mama kula tuluwe Indoki kisanga meni mama kula tuluwe Ay. Yani anye chinze chindi chiko watwa. Tuwa kile kiri tuwara tengake. Mono mintoro story yao yani ke pindi ke kyabere kienge. No nyare ko buyenge to ko ku country music. Country music. Wano minto. Okoro hoito. Ene kiko tebi mwana bande morale mutiki. Mumura buno yogotera buya. Minyokia gento. Bula ya mune riri wanjete? Ay, buki ende yons, elio manyete. Abera bo motu. Kwa nae? Gambler. No nyenyerte. Chabo Ken Rogers. Babo Dol Barton na kina country music eh? Anda kinga okay. Wherever you are, remember me. Wherever you do, I love you. Wandering about now, it's also weather. No place to call my home. But I tell you, 10 years ago, but the woman you made it true was not good at all. Wherever you go, remember me. But wherever you do, I love you. Wandering abandoned, the streets of Soweto, no place to call my home. I have tried to find you any answer, but the woman you married was not good at all. Wherever you go, remember me. Wherever you go, I love you. Unobo kano. Nyamasegere. Mokungwa mokasi komonene. Nyamasegere. Ati kendu ba konte bina kumi. Yebono. Behind the woman, behind the successful man, there is a woman. Ikumono nyo tutakete tunyo enda tunyora maseseni amange. Successful na amange. Ikumono tunyo mama kungwa bange. Aba songa abasi na leba kutunganya. Mo ngaineka mo ati songa behind the successful man is a woman. Ikumono nyigite. Ekona ngobiya aba swati bonsi pi na bagaka bonsi pi batagarenga ni yote to komeka manyo kubuli getugete. Aba songo bango tanga behind the successful man is a woman. There's a woman behind. Yani nga onde wensi o genrete umuswati naro maigo. Na re magega. Igonyi gitete genreza iti nyo ya bange. Nyo mama. Oyo ndache. Andi mama kotewe. Black is beauty. Yani barabu bakeba. Abasongo bageba. Bakateba black is beauty. Yani barabu na barabu. Yakini mbali bigo mbali beauty. Mbali beauty. Abare agiri. Baragi. Wala kuna tumu amete yamu na nje kenyu na bane wiri. Baro. Igonde beauty. Barabu muna barabete. Beyangete. So into bwati bisongo mono. Bano. Twato bwati. Eke kusi. Baga yendo twara akire gesongo ga. Twabugiriye kiringara. Twabugiriye. Andi vai rasi kubori. Umusongo nasomete. Musongo? Ese njemeto musongo bune ibori tugo. Agachaka. Good morning. Batingo ngoso abare class basoma. Yani kumanya bona akoriga mu good morning. Lakini notoro ato ko itege songo. Bano mwana minto. Nyuma tutaragenda atambe. Ndake tubono ngigendo kyomugusi, omugusi oli bwanjete Ndizi TV. Kyomo kano kyoka kakini ngendo kieke gusi. Kieke gusi. Chanu ni kabisa pure. Okay. Bueno, tonjore bano. Umbuna baita na jangatera. Vita na jangatera. Atari lelo na Ndizi TV.
tangeri baito. Ari baro TV. Mintongere yankongeire. Mintongere yankongeire. Ubulire wacha wakarona. Ubulire bogacha wakarona. Corona. Ati ya to chanda. Corona. Egateria bane sukuru. Corona. Egateria biasare bito. Corona. Tokie tigo tarande. Ikaki uwa mito tokabwatwa. Antivirus. Wala bagatabanga social distance. Ina kurua sayo mino mwana na abu meters. Wala diango bozi. Monge no mwilo mwana. Social distance nero. Aso mwana na ngira. Wose kakora toro koraza kego. Amugara makongwanye. Corona kiwa no wato chanda. Corona wowo ingo. We tare baito ya saori ngo. Takonya. Corona gakite kukura. Weke masiki baito we. Weke masiki baito virus. Katika weke masiki antivirus. Mwana mwana komboni ngadi umeongea mdomo. Upande kidogo ono zingi bota yo mwana. Ai. Abasigari bako bwata abantu bagatabingia ndani una masiki. Ngari bayitorerena. Neseli abantu baramukono. Ngari mbobwetero chimasiki. Corona. Oboroiro bobe. Corona ngadi bwate chanda. Asiko boyo minto Martin. Wari America. USA Army Martin. Andiri amuni aba kwa ndabinga ya. Tare laburene. Ayi abimba akikobuwa. Adura debuting akikobuwa. Corona. Antivirus no bolero. Corona. Oborero botili. Social distance ngai aja. Kajibo no ngokora corona. Yasa namba yete. Corona nere. No me corona. Corona buriro bobwa ngaikira abantu. Bono. Yasa namba yete. Nyasaye namanyete. Pesa babo nairikire Biblia. Nga corona no burire mboje. Lakini Nyasaye nama yete mboere. Ngyo maite ngo tabiri mboere. Akatutongera matasi toko akechi mask. Kanga yoko bege mask. Igonga nama yete mboere. Namanyete mboere. Corona bono manye kwebori social distance. Pona baise bane barabake. Ibakora nyaro kwani mito maite gitando buka. Bala nyaro andi mbai. Hakibono ngokora abana bake. Ay. Yani egenteke kwa toro mono minto kwanza na kushukuru sana. Bono umuntu raro kuligereria ari ogokire sana. Ogokire paka otebire birthday yaye gusama tanga gusobageni gusinyankieki nagutagete. Nakyo umuntu yarakonyore. Tinguru namba yane simu. Namba gisinyeru wari Ntaro yeke koro to. Rwe namba yesimyaria umuntu raro kuligereti lakini asenjerere nkia because yo no musani. Yebo. 07 13 458 404. Nyero langu 0713 458 404. Bono nabora nyoro umuntu naro kuligereri kurwaria nariye namba yago nende gasomeka nonye message ya M-Pesa. Obe ninyo timbati furiza na bagutuma. Negiri tari gasomekaria. Angorunga Richard Ombuna. Igo umuntu naro meto kuligereri yago kirotera ya Ombuna ati amukoro nonya mancha makendwa sibe. Gose nonye ne kunu wako balo yana kubori. Aso musikio yogo. Support kyora atakabantu bagusupport bari bakurigete kurwari abantu baminto nabagusi nabayasana abantu baminto barigereti DCTV tingu nyala kora njibweka yebono kuigutware noche ata yembegete umaiteke ngokora iga unanenda buruta kuikesi aruke togo aruka ibweka nekene egia byare bibiri bitano usi bitatu miego korio yebono Nyasaye tarengi muriri agatongera zikakabono tunya koboga bokumaiga bono wikabo byabwatane kwa makomoro bukima yani byakore kibomora kwa makomoro bukumumekera gitage gore muri wago kigonga musiki oyo takabona batangi bane baranyindiri bwa support lakini ndi njengwane na gabana lakini ndara mwikera abono kambera n'abananchi bali bakurigorwa abananchi egere nyore nonye byombo ne byongo terandi mununde bwensi bono bono ndakora iga yo mama engo senye tikuindi mai ya sarumu wa papa ngenda mwanso mzoma
Mchuma mupiri wa sungu akupete kitagisa Pana moto bara sibagi Ninge yani kirege ntula mango enda Ntare no negisigisiru Lelo yele lani lelo Oye Lapu kimoro alongisa yele lani lelo Yamuge aya Yamuge antivirus aya tengera Yamuge Leyo leyo Togenda no nye mata Masalina niko na gari hapo nje mati sita Ga Ndapoto Kwa nika ko centro muino Centro muino Antivirasine Mogidioyo Antivirasine Mogidioyo TV Otiago que la paga Chuchuchuchu Otiago que la paga Chuchuchuchu Mogidioyo TV Na kiwa kwa nego kanege kwa nego maiti Ani apopo no nesa uri ogwenda tin naona getuge kire gento kuiko mungai kana rawa to minto bali baturikire chi SMS ga na rawa teba oyo papa ay lero gaki gento niko kire really talent oyo no mugusio minto ono montomo ya akoro kwa Freddy Getenga yani Freddy Getenga okumine ki ono mugusio minto wati talent ndi toiga Dia mana Getenga minto na ndo rawa teba oyo Titus Maroko koroka nyimbo ngokwania anti ya Nesta Mura Maroko na otore como aye Titus Maroko Titus kwanerie chanti chana bubonse pi dia mana sana naroko teba I'm just smiling umewai leta watu hapo but leo I am very happy Ombuna Igoro aba teba kwa Esther kutoka Tombe Esther mbiamana yani Esther Kurutombe otebire twabire tokoreta abantu lakini rero nayo kwamente chumbi mano keep it up my brother nende ngenchi abantu bakubekire guraria genda Pono dianzoke dianzoke Nanda abantu bakwe support by the way bali mote to support mu muroyo ri talent tiga to support mu murabu nuyo muro chikire gento ni gago kora yani omuleta bwogo usune kigeni ubwate yani kuruma como MC nanya ali bakari ukwana tata ndia mono sana oyako ku Brian Nyaberi kutoka Geteri show iko juu sana ambia Richard afungue hiyo YouTube tumusupport umuntu raro tebira kuro kwa Brian Nyaberi kutoka Geteri abo tebigore YouTube channel bako support sana Bia sana okay bono nteto igure YouTube channel abantu bakwaneza nilibaranya nonye namba yao yuko kwa Crazy because YouTube gali namba ngo bekwere na ababi baliamo kogera abantu bande basieke byoski byabo umuntu ogera uri kwate talent onyora utigire kwa kite bintu byeino iyo ni tapia mbaya toreka enga kingo ikero ye otaraika koya chenjange tabia yao mumurabuno yo kwerigeria gaki mwe support na kugure YouTube channel mote mugo subscribe na nikigenda to kwa YouTube rede yaye na mugoso ya Ndizi TV gali Ndizi TV news mo subscribe moso ya papa antivirus show mogende gali mo subscribe na rawateba aye antivirus huyu msee amenipamba sana gaki ako sawa ni Sami kutoka Virongo tuko ini pia mono sana na rawateba Ndizi TV oyo no mutulete Alois Okari ko Rubonyagatanyi kubalia tuko pamoja oyo aya papa oyo Timothy kutoka Kenyenya show iko sawa mono minto kwanza nakushukuru sana asante eke ntonda gotebi goko gende skaria gaki nindo chino watebi yegwa na boko nyorwa o support ya bamura barali bagocha upcoming no bwata bane family ni bwata family na abana batatu iko bono kero guru bukima Kali kerongo enda kugore bituma gutuna mukungwata kugora neguru nayo kurugo bukuma nyumba na muto kwa kene kose baba tayaki okay by the way nyuma ite para bakateka nyumba mwakonyana bono aba arutini nganje dikuruga nganje dikuruga ngai yake bono ndo okay byara umukarangi naro nje bono ngutunda ne chakurugwa akuruga stinika umbuna stinika ombuna atengerete
Bia mono sana engencho kwabo iyo mumuro ometete abono ngotebi anaruri abantu babwate talent chinyinge lakini okoba aranyomo mukungu oba osene kiaba onyoro mu abantu abasani umusani otigira gotera umusani bwengentire umusani okoriro nyu chakira kobo omonto omobe lakini nende togote congratulation asokorenda omusike buno oyo ochirema bado no chokunyo kunywa mabere sana bano umete nje ikero mama nyiburite namujandite ikomuchane ngoma nakati bakareta tv black and white bakambika ngaki umuntu oyo mongina kwartiki anyorete yange kibuchiru go mama mbiyama na yange kwambuka na bana ba minto mwese Kennedy Mesha igo na basani bonse igo ngana minitiga behind successful man they say woman na ru yura na ru yu yo na ro yukuru sinika ambia nantengerede abana bahulinde barabo abana ibwate batatu yakuru kwa Humphrey yonde Michira yonde akuru kwa Royd batatu naro okorro kubyo bukano kuna kunire bana babere barabungu garagari ngo bibari drum na bakarakari bono tatigende ntama etinga ninje ngarebo usingina ngucha ko manyande ngitari ndine kare swabungina chimanya lakini mimi wali toroche ne yombuna litangani bono ne yane bono na esa uri sukura yo kubugia naona barabugi CPC achire principal yon integrity head teacher mwalimu ndo wens ndangiri ya school yao ngorokia abantu bokano na bana ba minto barimo muwata makananda atatiuniri tuyo bokano biya wareta mete abokano mboro konyora bubwate binyoriri bitikoreta buneminyiki ndubwate minyiki squeeze by the way na gorera second ibere ko egerio mo bade egine kiao oyo akorko matembe ene ngoro ono matembe osengoro ngore kunyire Pono mugusi oyo mongaini akaenda akakunye ngore yakakabane iri sangweri akabunye meteye tai kwende muringam eneri kwa mase semi desert emyomuma oyo mata na benge sira pone kera kumekaiga akamakorenge ringa ngiye agere igente kebuge ikenanda kimugusi akareta riddles ichi ko karibu no nyayo nyachaye ayetali masakwara ichi ko ku bitondo usama sati ne wax chincho kegero charu siwe kwende nere wax merete mete bono te kurwa igo masani bari bagocha bache gosekaro karu mwe msiase gete kwa mwana muntu chiri nakabokano gete abegete gosiga ebinde bitabi balance ti abegete ne kandro bono ye mwaso gwaka biomoka igo egere ibintu mne igo totebeiga umusani na role gari kubyo bukano lakini tabwate experience kyo gosibona ho bukano bwoka tamete experience kyo gosikia makanaya nini na bago kwa ago kurangiria na ndenge tongoro kwa na point gete yankunde sana asa bari murero CPC na yegwirwe abana mbabana tukubyo bukano ntegete nende okay kwa rule namba nende te tonyiro rio moiso umamo kuri gete kurwari oigwire TV uratake gukori gikorwaria erinde amanyamangano yo bukano namba yane narore mo mitokoro aria ichuni urugujal sinyanga namuri girim nan text 0713 458 404 nimetasa kwekire bonega omuntu narobere behind asore gwateba gavana gwateba upapoli gurali gwateba babiri bawo nande muntu naro no nyindugu yao ubereka go support yase musiki buno yoiga. Thank you my brother from America. Akyakurukwa Martin Nsarigo. Yasawa okonya uinyore na batari nchebweka. Inyora abantu pons. Never. Bagwate talent, gose bagwate bokongbonde, gose bagwate ira. Yebono. Gose kerunya sawa okonya kwiruka nendege. Anyora babanti virus baire ngumbu baitoende to utorose show Martin. Yebono. Iza USA Army. Ngara ko ngobe ore nbono ako na kwa bego bombaba. No muno Miriam Nyabaro. Atchaze ni wametensa. Igona ndiga embassy man wamenyetega samata. Muirore rango nyaka koligerete. Madam Miriam. Ande na bana mbia na bate mbia mano tebi mwaka rende atoire na antivirus America.
Muna kwa na mangana aywe mo gusiori ori gete kurwari bose naba igutinda yani tinda kora naba ntuba minto bare abroad koroka zo diaspora diaspora mwezi pi naba Kenya mwezi pi support your talent na beko ra gelu muntu ono agirinde tinkweba pi unless I die wakera His Excellency Governor Ongwae amenichukua Machakos amenichukua Embu 7 days amenichukua Uganda ongiri by the way mwana mutanga ni murugete Governor Ongwae sina chabe Governor yani eri chagete Governor lakini bono murugete Ongwae yani nanya kuinyora nayo dadi na gwake ire mbia nayo mugambi gwa support rio muroyo eturagotebi mbia mono sana yenda go support abamura abange ngagerete kwa twagokire sana tuatenge lakini chisa chamnya kire na kushukuru sana mwana minto na ende to cha tinda rorio kagwacha ocha ama tukosi dijigwete no dijikwanza otegete dio chiko sokyo kotero so kwasokirie ogochugochaga tukoronjerima kabisa Ndizi TV abantu barari bagokire sana ne chisa chakeire omwancho ndige tukorwaria bwegeta sene gito kya Ndizi TV gesa twachagete na Mr Omuna mwaigure story yaye muna chagete gocha akina washukuru sana nenjira gokire story ya masako sana na ende bwangu iga inche moretega na cha mangana ya drama yebipindi ebi tomorero bwangu sana ndia mano gendo kokogenda osese nugu sana na ndio no manyite muroberi yito batambe ni ore ikuru Jumatatu oike ichuma kurusa 11 paka NCM ya Marugoba lakini ombona tutararwe studio okotara ngoronganje toko muguka yani ni guru biya kumuga ko mumuruyo kurukwa Nyang'au diria chete entugete magachukwibe bando akangainwa na chete ya ekiage okotara kuriyo kunerie kitoko gendra niga lakini abantu baminto sese ni gusana obwasu bwosi antivera sinuto nene igo yebono iriete professor igori inabongo kwa comedy mimi kama Raila Amolo Odinga nimekuwa nikiwatch Ndizi TV na antivirus kama namna gani kwa hivyo asante nyote niwakaribisha nyote mwingie kwa Ndizi ndani oyunda ira Amolo Odinga oyo ndo manya gukwana iga oliyo gavana Ongwae I really support talents abana ba minto bino moisi oyo kona kugoka ku TV ndisi ombona inje na mogore suti rimokora begete so looking forward inganya abande I am minister ya culture ra abande bari bagwate talent ombona be babo Ndizi TV baje bakabe okonya abantu ba minto tetugira utachi talent ewa ngatinje na inyoire umako tamanini ya Nintare gachabwana umako tamanini ya Omushe kamba kongenza ya Omushe kamba gonkora Ayengata iyo mechando na rose Ayengata iyo mechando na rose Wata iyo bororo na rose ya Tenjare gachabwana mwana antivirus Waka tamanini Nambiri Katara sa bakiare ngati bami to bakiare bane jo mukungwa kombunya ngatara sa bakiare rinda kunengi kibono mukungwa kombunya ngajora bakiare ni umbabare ngajora ni kibano bagotaranga ya kainde nyora rumbo tuko abakiare bagate biyaga uno yanga kagundi bono to tare ya Oga chake sabari wa minto sata tuchapo tuko mabege Toga itaga ito wo monyene Toga itaga ito wo monyene Aya bakiare wa minto bagante ya Nga utanga nago baito Naye wa minto ribabu Wah bagante biya na yo ngari babu tanga na kiage Eri toka nyere isikoga Eri kiage mamano kachaka kubichoka Ega chiga sana de kabutu ko mumura cha kurujera ndiri ndakaranga ani nyanga ukagende ani murebu ukagende ya
ngake sabu antivirus ngatabu mwisi umobe amachibu garabe yemo na gosenkwe ona atabate nyangau teresa bono omwisanga tigo pimbe kyage nigo kera zingeme boya kyage kare kerinyo ngako mogako ni bayege tori mogako ni baminta gakura ngata evinga genda ngegene mwisi bano gatao kagene ya chilungu go maya bateria abuji sese chakuri abaise bagatone yinda atibako ngaka kurumaya go tamago genda bodi yaba kungu bagakura batacha bagakura ngayaye cyatire ya ayo mwise kagendo tegene ayo mwise kagendo tegene o mwise kagendo tegene antibera sigakionye bono nganaye atebi kanga tori moyo ya kuza nyomba tata para ba kombori tata ngajure matonta magwari atebi bana bane izana kare biye goro nsaro goro ina ubi angara dani tai kaya baito ajaye to kuya kadeyo kando tegene ya ye mo tara na bagisajo daki watango jiganinga ya watawa kiji seringa antivaira zikanga tilimoyo ya anyore ntare ribambo aye kwa area antivirus kaende ntororane kwa area DCTV kaende ntororane kwa area barigereria otigare buya kwa area barigereria otigare buyo muna bana gaki nasire naende ntororane Yenki Rwanda tune mwana bu Abamura mokora emeremo Nairobi moyora barugi baino Abamura mokora emeremo Nairobi moyora barugi baino Igokolipa emeremo Nairobi Wataka kweba omurugyo na bana bao Igokolipa emeremo Nairobi Wataka kweba omurugyo na bana bao Sabia Nairobi, wataka kweba omurugyo na bana bao. Wateberera ebipu sabia Nairobi, wataka kweba omurugyo na bana bao. Igokonyora kibeza kyao engeri yao, litukerio no mungwana bwana kubwa. Igokonyora kibeza kyao engeri yao, litukerio no mungwana bwana kubwa. Enyumba zino dino bunyanzi yabatire, omorugyo isikakorara na bana bao. Enyumba zino dino bunyanzi yabatire, omorugyo isikakorara na bana bao. Onatebyo bungwana bwao ba Nairobi, abantu bao bansipinisi ko bakorara. Onatebyo bungwana bwao ba Nairobi,